Nanda Vata Vata ki City Veni Raturala and a radio Bulan Dua Vata, San Francisco. Me Kochi Kenda Vatabai. Pula pena kana turanga kay na maraman dabi kinda bagiti kwenta inday en non da pata pata en radio bulan dua vata pina lebu na sematiko mai hebunga tarbi kemuni en da sa sematiko nga en salanika kambura kingo en da besinga na lomani madawa da boga bina bina kani da boga bina kana ila ko ni madawa en be bono eso me bakata ki viti Australia New Zealand ke ne be bono taleso era sa maru takatiko ni ko ni mataini singa di bulan November ya eke Santa Rosa endana waraka bolelai se ya kabitiko ni katulusanga bulu kando ni singa ni bula kotobango da boga bina bina katio kinena non da bata bata da be se matir samba tiko ngona be mata serere tiko talenga ngona turanga na marama eranda boga itabi na be ngarabi na bata bata ngo da boga bina bina katiko ngona kobula na tmada ni bisa una isi mati wai bakakina na non da tala lal Muhammad bina boga buna sematiko mair kena be mata serna centenary akafa family gospel bina boga buna sematiko mai bina boga buna sana tini kaba mai non da bonua mai viti bina boga buna sematiko mai na sikale buna dai rungo to boga lai rungo dania tau bina udai nambongi mai viti na be bonua so boga bimbi na korturanga ya da boga bina kaninda be sematiko ndai be biando makatokan rakindi na ngani rungo endrang rongo dani tuku ni rakina tini karuana kaloko na bogle bona rongo mai Aotearoa ki Aora mai New Zealand na bogle bona rongo tiku mai Gisborne mai Waikato mai Auckland na bogle star mai Christchurch na bogle ni takin sa tini bata na da baki New Zealand e baka kina mai Australia orto mbalesuba mai waga abali tosa na ni we na matakan ni kuwa baka kina mai na top end mai Darwin Northern Territory
ni andra ni bula benaka kaitani ke rana kandar no timakina matagali ni bula benaka mai Brisbane Queensland dola bena mena Sunshine Coast bina bo lebu na sema tiko mai singa lebu indai bata ke ratu na tiko hani gore waga bula benaka Francis mai Canberra ni takin do mga tiko na rakito so binaka tiko na daga ba ni binaka tiko yani we kemini na turanga kena marama na boli ko di bura mai Europe mbongi lebu tiko indai bongi lebu tiko anda boga bina benak ni rasa wakila tiko mai na be saunin raki apaga tarai kada talitunga mai na raki ni singa ni suda sai matai tiko ni singa ni bulan November na bunga sarana bono ni bengarab yana nonda bata na singa lebu enda inda na radio bulan dua bata San Francisco kau di kanda bata mai
cavalo rongo, iai, la lini walu kasada bolo, iai, ai valutoso, ai valutoso, ai valutoso. Serus reviana siti ni vitiri, maina korvo ai valutoso, nai valutoso. E lebu sarana sota enda sana ngerunga dati kona kene tuku nang gito, raboga edora tikongo na lubenda, na rara lebu na HFC Stadium, sama idaba, enda saboga bina ka ene boga tangi ningin gito na kena totoka na kena rai. Ke ina benga rabi, ina be toko ni be rana itumbu ke rana nandau be toko ni bina boga lebu. Lendu ambale embula binaka, ni sambula binaka, be buta itiko ene singa lebu enda indai, na lewe ni abusa ko ongea ena ya tulau ena singa ni poka dangi nindiwali ni kuwa binaka na benga rabi na be na numi namba ono mailo maibuna ulolo matalitungani na namba walu mailo maibuna binaka wale bulendu ambale na be na numi tiko maina singa lewe enda indai erto be na numi talitunga maina wekanda ena tiko ni benga rabi main denarau ena bukadir lolo manin rakir tu bukarang tiko muyakina ngwana kena totok na raki en tombon denarau en singalebu en dai bina boleh na sema tiko mai dola bina na barongo main denarau en ro ni ko bina balebundu na bina nomino mai bina boleh na balebun jina okwe na masekila na kuda lebu ni tambua bina balebun jina na barong kotoma en vata ni radio bulan dua vata San Francisco kau tikenda vata mai. Katarina Ombulo, Katarina Lu, Sirwalena Isuolia.
sengan dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi, o ia ke tuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. O kenda tona senga tiko nindraiva, se senga ni waka motoka, kandau Dren na te tūbe to seaki, erto sa tuwa karau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto taladeani na nung ni boli-boli. Rawa sara, we tartarangayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saivarua, merto bakarotaka katalada mai na nung ni boli-boli, ena kenagona to tolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Diwan Dua Ono, Toluva Diwa Ono Saivarua. Erto ngarap talangan ni kenali waka semburi ani nanomu yaya. Maina nonderto stoa kena nomu mati ni katumba. Dendram beka nangwala ni kibalilo tena buku ni oso pakadadaka. Sendra kita beka na tos nimbula. Kuo ni lenga sinui gawa. Nana maki mai kena programu warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu benua. Rongo na bima manione na kabini buku lulu be Kemando e California. Bima mani dua na singilewu ni lotu lewu be Kemando e biti. And a radio bulando wata San Francisco. Me kauti kanta wata mai. JJ's Food Shack. E tigo kena na kakana boka biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalos e tabioka. Na kakana boka malangi me bakana steak baka eloka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Kaya tigo talanga na nono specials and the lomo ni madawa. Daw tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manray pai kaya na bungatale. Gora na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Giritirto sana kinavitu sa ibabitu tolo vio tolo dundo al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na nonda wata kay City Beni Raturala.
shule ni hana aule pinakawale besar ilaisa bula koro pa maruta ikenda talitunga kaira na mata sere rending taki mai meratiko na nanda bata en singa lebu enda indai ngau na mai viti sibina tini kandua en ruasanga bulu na miniti sibitali tunga na ba en ruasanga bulu na miniti en nanda ngau na ni ke ena kabiti ko ni warombuka Santa Rosa mai viti singa boga rombuka era olon dating ora boga dangi tiko na daga boga matani tu era daga na kamban ke na bitambana taliso en non ramaruta tiko nandiwali kada buatan rokete wanga na dina dinangan sa sauli busar na rokete nangaunango ya kada mo tv reso suara sakai kaila tumatanga mi so mi rokete sa sini boli rawa ya na diwali maruta kitiko mai witi na non da banua nangaunango na wolonde ni matani tu na lebu emosi na sivi dola binada lebu wanu ni bina kotoa ina bingorabi buka dirlolo makoto nan raki na ponuan ni buka dangi ni harabanua okwe indena rau binaba lebu njina lendu ambale binaba lebu na yabu saongea mailau taki rongo da bondu merto wina numina yabu sango mayongea mena ya tulau binaba lebu na singa di buka dangi diwali ni kuwa binaka na bingarabi buka inu binaka na namba ono na iwasi namba ono mailo maibuna yauna numirto tiku yani na iwasi namba walu mailo maibuna binaka buka lebu emele na imawi bula binaka dila kata tunggo na singa lauta kasaandina eraka ni rungu wa maisuba iyan duin raki duin talmengani matani dangi happy Diwali binaka buka lebu rameo mbaini balu nakwa manakwa kalongata Tatu NY watu ni tu. Happy asawa day kwa lebu. Binaba lebu njina. Freddy Narambe. Taradik na dola binari. O lewa sei. Bula binakan. Raung bula nakwa. Kemarau. Emele na imawita karunin basikan na maramango. Binanumiti ko en sertaraba na staff ni Lautoka Hotel. Senganing wilayah da bikin. Laisa tangida kimbau. Keirato na lubena Santa Rosa binaka binanumi andi bula binaka sala niata andi kawa ni bula binaka na marabanaita o bia baka happy Diwali tikungani en singa ni kuwa baka telengaki na beira na marama kina turanga nasi na be sai bura menda beilo maniti ko nga baka lebu binaka baka lebu na lebu njina Rex Roko Susu bula binaka lendu ambale mbasika tale mai sakene karua na mbasika men turanga wena bena numi arana numi tiko na yabu saongea ya ngome ngai na numi kin na wachingu moku masi tikongo oi na moku masi na samo masi ber na lewe ni bobale en marairai en be saibiti marama ni nairai en be saibiti bina bolebu singa binaka ni kuwa binaka na pingarabi bena numiti ko mai ambaono mailo maibuna kereana sere ni kirikiti ni timi ni mode na non bukan rukai suba so dino ayang ana lago mai ayang ana stoko asa malo abosota sakiu sataki ruang bula binaka ratu ni bula binaka soata kesa dola binaka dola balebu na binum tu mena singa lebu ni ko ena nonda vata ena radio bulan dua vata San Francisco.
Me volia back in do nungu life insurance policy? Nakakil ni tuta nakatil kabitu ni akostita na 2022 o sangir takasarabiri ni tauna. Kabi nga ya kila maga nga ya sala ko mana check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera palinlay. In time sarangan may. So ang kaliwara ka tala tunda wala. Kuwertongko. O sa halo bengo pamilaksa. Iyo, o yasar nga na buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga, bula binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa walu van dua, tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai, o ya na wasa walu van dua, tolu walu lima. Den rembeka na ngola ni kibal ni lo tena buku ni oso pakadadaka. Sen kita beka na tos ni mbula, ko ni lenga sinui gawa. Nana maki mai kena programu warotaki, mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA, nongu chisu, nongu benua. Rongo vena bima manione na kabini buku lulu be Kemando e California, bima mani dua na singilewu ni lotu lewu be Kemando e biti, and a radio bulando wata San Francisco. Me kauti kanta wata mai. Nanonda wata kay City Veni Raturala. Nitaka no muy balbala.
Na ngoni sal nga menda lesu ki wana kalo. Na ngoni sal ndundu nga raw raw bekenda. Na ngoni sal ni bebutuni. Bebutuni may loma. Ko chunga na bebutuni ke. Sa kadi nga bangon da sa vivi chuka nga mai. O takol salak chuka nga mai. Alestale iya tal langunyanggon. Kila na na bebutuni. The change of attitude and a mind, your soul and spirit. If that is not changed, my friend, no repentance will come. No regret is there. Praise the Lord. Amen. If you regret, that is repentance, means you regret of your sin. Change your attitude. Besauta ka na mo lang gori. Akapa Family Gospel, muriat ko yan in daw na inaitalatala lal Muhammad na singalebo yung dainday. Waro sa nga bulo karuan namin intimate tini karua, and dan rongoy tukutuko na tini karua na kaloko, and nanondangaw na may viti, and ulan date kong gonin diwali, pinakabagalebo, be ratalingan na wakanda so, waro rongo tiko may, and be say bura-bura, and the sabotay bota tiko na nanonda bata-bata, and radio bulan dua bata, and singalebo yung dainday. Dolabina soata kesa, dolabina may new town e suba na baka no hindi binatuyati na baka lebu baka no hindi tuwatu may waru may kese dolabina na puni bay lebu may naunde lebu dolabina may mbukama inayatu ya sawa na umromo ni singa dolabina muto dolabina ara to baka no hindi talitu nga may nailawalawa ni sekapo libi may viti bula vinakango imburotu e tabiuni vinaga baka lebu Jerry tu koro dola bina do mandana serme kito no numitukin vinaga baka lebu na numitukin na wakamu yo sa lebu sarne na imami bina numituyani ke na iloloma Southland Park may Sacramento vinaga baka lebu tuma na ilatiwai bula bina ke muni torika salu yan rabina kera biang boto chana binumi i warna turanga ngaya na bimbulo ni kandabu
e rio ngano ina korogo bitongo e nom ni singa me lau toka zola bina tori ka mam salolo matumuniati mam sami no goto mam salolo mabaya wale silango no ya tikina le mutu banua bina bale butumbo isakli tumbo isaki bina bale bu ibu aruna bu sa nandua na toka lobo mai botua mai mba esa bo duanga na serme ratuna numikina o sanga itiko lave timbale suba mai waga New South Wales bagai anda tiko mai kata tiko na singa en bilonga New Rebinaka en andela ni bonua binaka bogale unang umatu ando da kabasara mundo bogautia ni kua en kena sa baga sulu mile sutale mai veira mera tokar na non risulu na be kambula me da kaya sa andusia ni sabe sa unan raki sa tekebu me laurai mai na bulai tumbu-tumbu sa bulai tumbu-tumbu sarang bambasi kamai na beka bula nan rauni kau sa rai bina kamai na karawa mai na zo bina bogalebu manu tambuyani eranda usangani laurai na ngauna ni batambatai sa buku na kalo rangai basi kataliti ko ngamai ngo na vei matangali manu lalaing hai ratokaran risulu na be kambul rabito sa kita lengana manu bina bogalebu lebeti beta yambari dola bina salolo mari tuati serenem botokwe bina bogalebu ndu na bogalebu kanu ini bina tuati na bingorabi na bunguni tabi osea ngamasia dola bina masia kila bina bogalebu njina kalau ngatakoto na bingorabi o kwe ngai na bolau ni sikina onang wali mare so anje na isa o sea ngamasia dola bina masiki kalau ngata kota na bingorabi bina bole bu menang wali mare dola bina eroni ratabola o ina numan de songa na bola unikua dola bangi ni andra ni bula binak na bole una bingorabi yartuna numitiko kina na lingan ni bingorabi na PWD and olonde ni di waling wana be bonongan indu itu kina ni nanumiti ko ni na bonon ni rak sabang ni be naga tuya ni single lebu indai di sasiwi tongon tini karua na pasanga bulu kan 2 minute wo tini kario me tini karua da boga bina naga tikena nga ona mai biti da boga bina naga tale tukngakina ni rawan inda be samati ni sabole ka tongon na 5 na kaloko ena non da ngauna na kabini singa boga ramu buka indai mai biti Olonde ni wali kabiti ko ni singal lo tulebu Santa Rosa San Francisco ni bula benak isanga isema to mai o naibola seba bonu ni benak na korovi sama na kelo tailebu garabiti ko na soli ni bo bale i buni butu ya na ruana kaloko na kabi o bina bole buni tukutuku na bole torika emratu dola bina banu inuitu ya ibulanga ina ya tulau ipon wasei dola bina na bogalebu da bingorabi mak na wairua dola bina tale ko dalebu na lengo curanga na maseki wadiri lolo matunan raki na bono ni bingorabi na bunga fam na hingani kuwa inga re garongo rebi rongana non da bata na radio bulan 2 bata.
JJ's Food Shack. E tiku kete kina na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi na dalo se tapioca. Na kakana boka malangi me pakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talangana non to specials and lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bungatale. Gore na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talangan rito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Giritirito sana kinavitu sa mabitu tolo vio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Dendram beka nang wala ni kibal ni lote na buko ni oso pakadadaka. Sendrak-ndrak beka na itos-tos nimbula, kuha ni lenga sinuingaw-gawa. Nana maki mai kina programo warotaki, mai veratau na New Methodist Christian Fellowship USA, nongu chisu, nongu banua. Rua vina bima manione na kabini buululu bei Kemando e California, bima mani dua na singilewu ni lotulewu bei Kemando e viti, and a radio bulando wata San Francisco, me kauti kanda wata mai. Nanonda wata ke City Veni Raturala. Garu
roda bara i tembe ke nei tala noa ke susi mbasi kana serengo na tini ka diwa vitu sanga bulu ka vitu balabu toka na ngauna era toka tiko totonga tiko veira randa ubarongo dana be sere bagongo kauta lesu tunon rabaga nananu bula bina ka ilai mbai andra bina ka na korolawa ki nanronga bina bolebu ana bula bukan ini bina ketiko yani ana bula tola bina mandi babarau kotoko na soli na pandra day na soli ni bi toko ringi nan jalai bangani band mandi sa bukan ini bina tuyati na itoko bambongi kere bia me rungi mo leo koruna leo ni koro bandra emba bina balebu na bina mino menesinga lebu ni koa emosi na sauta mata zola bina rigi bina durigi na pingwarabi wakano ini bina noeti na koro ibi sei mutu dola balabu mutu dola ngwa mutu sautu no na bonua na lendu bonua bina balebu me buni sei bina balebu na pingwarabi sare bako barako she bina balebu ndu tini karuana kaloka enda nanga irongo bakina na itukutuku nonda bonua ke ina veia sai burabura nonda vata radio Bulan Dua Vata. Sere me bakatangin go Isiso sombo elelei na kenang bula au nang makina na tawasi nilambagi tadarombar trabanando moni sere erarika eralandiri bonini forro vali di rongo kira nangitana Era la
vida na ve korkor ke to durki na nin rota ki dona ngonelewa matai tiko me ni beso turanga ni korro dona korro ke tu la ko ya wasara ke to le bondo bil le bondo ose to saya de na korea turani ni kilana ngonelengo ka ko yo sa ruongo na madha wane to songo ko tiko na va madha okay bangarama dona mose matai saranga ni beso turani na itabi na ituranga ni korro ko na mate ni tu me kila vida na mata bo so bu mai bona wanga do ko ni ngoro ya na make na rei ni ngone lewa mondo kila amba ki vida ke baka me baka ndu batata ka ulilu ni abusa na itala o gase ni buli merangole na ken le dhaka na ken le bulumbulu taki se lagi tataunaki ve ndo na maram ni lau sa tigo rawike nge basumbur me ndo na ngone le ni lau sa le wilo ko erusema tongele bulumbulu te ko ikya tiko na lau e vauda no prokiwa do baka io taka batekede io ko tiko na mbaki tina ka baki ne tina ka ono i vali bebesu o vete to ne kento ki na banua ke kau me ke ndo na tamata vo ndo taronga mande ko tu me be mate manga sa ambuta ko tu mai do kai tu berna lu vende no be ko ribuli lu be bambi be berna do robo na tumbu tingoni bukete ndole na lewa na yau ni banua every girl is a heartbeat of her dad ke on buta ko mai na no mati ko na sin dona blessing ni nona bonu na muriko pale to sa buta ko de mendi no ngale mbulumbulu ya sa ta woti matanga me na ke mo bosa o kenda to nga to basura ki kenda to ti ko bati kento to son dona ngone me sala muriko ti ko na bosa ni biba kalunga tataki ke sa ba sumbur to me kendo na ngone lewa se ro se tolu tarungi ko arto ko me be na ngone ni sudu dona ngone sudu no loma ni bubale ti ko no matagali tiko no korro, tiko no na abusa, tiko no na sana. E sinraw ninda kaya, akaw tunga may tol ni sala waray. Tanga sini ko may tol ni sala ngor. Ngor na bibo sa kinga. Daw kena ngauna tiko weekend ngo. Ni sabo bola ka tiko na singa ni sudu na tawasin ni ambaki ngauna tiko ni maraw. Ngauna talinga ran daw yalikin na baka sauri na ngonelewa. Kung kada ngauna ngendo le embasi kamay na tamad ni bisa ni sabo angaray tiko endo na ngonelewa. Ya sabo ka pinaka lebo we kobula unaisi matewai en dau mai na tamada nga visa en singa boga rombo kanin diwali anda indai no itakine marau takitiko na nonda songo na be bonua enda songo tiko kine sonda boga ya do soli so talengana sole bakenda boga ya dortiko en singa lebo enda indai sabo ka no ine binaka tiko ya na nonda bata en radio mbulando bata de satini karua na kaloko. Sa soli boka tolu be tarabi endo na idobi eranda ube sisibiki na wangabuka era boka lele ki Vanuatani. Sa soli boka tolu kina Fiji Airways na idobi kaeda na 5-star major airline ka sa taura boka tolungo na nonda kambani ni Vanua the Fiji Airways na Apex official airline rating ni $2.5 namba ki maingo sa madala roti ko eningo na Vanua rangolekin na idobi ni Bengarabi wasibi na Fiji Airways sa taura boka tolu be tarabi na idobi ngo randa WCCB takan be kambani ni wangabuka era boka lele na be Vanua na nonda bura da boka bina kasambo boy rongo toka kina na Fiji Airways sang ni ron inda baka waleta kana nona Bengarabi ni sato so tiko ngaeni en na be Vanua so ke na be matanitu en nona boka lele dira na lewe ni Vanua mai na dua na Vanua kina ndua tali en da boka bina kina ni ra lewe bungasara na kambani ni wangabuka era duru na be yambaki na be sisi bingo me labe tira ke kina na iba tangin dengan ni Bengarabi wasibi en be kambani ni bokalele mali walala ka sambo boy rongo to kina na nonda kambani ni matanitu maibiti na Fiji Airways. Sa inita kana nonda presidente ni matanitu ngone turang ambale na tu maduata dua na itukutuku mo bakan dono ikina bakan matanitu dua na be bangangai mena bakan dori ana tambana ni be bangangai na fight cake
kena imbaleng-balengo berto sa bangangai nan daw wi bangangai bagarita kan tikinango na Prime Minister Siti Beni Rombo kan isabangan donu yan turang balen na presidente me bagay na tikinango me bangangai manda so na ilesi-lesi ka tawian ni en tambanan ni be bangangai ngo na faikek me baleta na itutu ni be liutaki en tambanango en da rongo da tiko mai na kene tukutuku en steseningo ni roa sama ibe sosomitaki ka sa tauran itutungo o babra mali yango mena bangai le sutale manda na be le sia se vaga be bakana kene rau balawa se senga me ngai matataki na indona kene tukutuku ni saoti na be bangangai ka sama tatatou doko mai na itukutuku ngandrebi me paga matatataki ena liu takatiko menanga urongo mesana liu takatiko manda na tambanango duan kenandau duan lawa andau ni lawa me rawa ni ibagan deita kito manda ngaki na me toso tiko kina na be bangangai batake na be ngarabi di faikek sana numi men maingarapo indo na kenandau na lago talenga mai mai be toko ni indo na marama indo na ndau ni bakasala na be kabalawa me mai be buke kina na tikinango na ngauna sana tikabu kina na be bangangai na ngai bakasabui mai na kene tukutuku kana bakaki na ni sabang dabarni kasama tata na be kain baleta kinangito sanganga o suba na nonda sota na lubenda na ngonebuli na primary na be wase kara ngito tiko kina na madongo mai suba na HFC Stadium na wase ni suba o ira na mbakitini katolu lako sombu kena mbakitini kabala ko sombu na kachi be ira na dorobo ya tauro suba ka rawa sea da kaunrobe batake tabeuni na idobi ni kachiana vero na ngoneleo embula sara kau kawasar na sota era tala no ataka na torda kini botangin dingin deningito ni se toka mandanga beira na nonda ngone era se politiko na primary da sara ida tiko kina na ibotaki kila binaka ni torodake ni bakatangin dengan denengito ke na mangosa na ibakatangin dengan dengo kaina kini okoengo na ponu etika buya ni kina nangito na gaila kia doyan ni na bilo ni pura na gaila kia doyan ni kina super rugby na kena ibakatangin dengan detale suenda kila ya na tika butiko ya ni ke vera na timi era bakadurumingo kina sota ni kachi kina kachiana ka da sarrongo dango na be kai madala maikina toso sarabo kabina kanang gito en bakitini katulu la kusombo rongele final lakina na timini subo bataki yo balau ka da sarrongo dana keni tukutuku sarabi talenga en kai tini kaba ke senga kanganga kina na timini subo na finala o da kaunrobe bakakina era rawata talenga na kena idobi na ibotangin dengan de ruango na kachiana na mbakitini katolu ke na mbakitini kaba lakosombu sayanga na nondra lakomai kena koroturanga ke ina sasanga ni nondra abdoraumai merama ingito na sotango na nomi ni Rosana Rawan ni ngito ene mataini ngauna ena timini viti o Valetini karawang gito boli nan rua batake nalanga rauna nomini Rosala ki tuba kawawango en reserves ni non the team in Fiji Water Flying Fijians my Murrayfield my Sikotelandi en mo ni madongo wasa bagarita katiko yan yan noa keba kanga bi Sikotelandi na non the team in biti sana dambe vake kina itutu ni namba bitu ni timi kau ondua en bura
buka tau ena sotango mai Scotland tu non ta buka nui nui ni rato na rawata buka binakana non rato itabi na dorobo. Kao Mick Byrne na daw ni be buka tabulidi ni sa maralawati na timi ke ira na dorobo era na rika kirara na matakadada ni singatambungo na nondanga unaibiti mai Murrayfield na matai ni walata ki wanua na yatu iliu era tau tiko kina o Heraiti abata ke na nonda kabetani Tevita Kanivere bata ke Samuela Tawake rauna tiko ena tutu ni locks na lock forwards o isoa na sila bata ke Ratu Leone rotu isolia bata ke Melindera na langi na blind side flank na bawono rauna tai sautoka ke Kitione Salawa na open side flank na babitu ananga toka ni Murina Tumarela o Elia Dana Kaivata ertona ya tu muri rauna gito talitiko kina na dorobo rosa kilaitiko na itutungo ni halfback na non rauna toka ni merau tangea tapi kai lutu dalam mai virtona ya tu Elio Frank Lomani wata ke Caleb Munns lomandono na itutu na lomandono ni atu muri rauna tiko kina o Apisalome Vota ka rauna be vota ya katiko na Kambakoro na yatu eloma bata ke rato na boni do robo rato tikongo o kakina wate karawalebu poni pante longa ni mode kana toka sarai ni muri na do robo bagai rongo tikongo verto nanrua sa tambe lake ikina non the Timini Flying Fijians mena laki toka mai kina na itutu ni fullback o Isaiah Armstrong Rabula ngo endo na timi kaukaua rato na beitoko ni taletungani na boni do robo non rato wawa merto na kadiviani kina lomani rara ni sabo banga unang gitu kina biasa ibura sa bo tiko ngango eli manasinga mai merke me baka bariani kina da binding kina itutu baka president samarala tiko mai na lebu ninding raundu rawata na mata irua mai na Democrats na ibuke ni president yo Kamala Harris vata kei na presidente baka dengo mai na Republicans Donald J. Trump sana marala kalima ni singa ako verau dambeda na itutu baka presidente na White House mai Washington DC mai merke kay nakini rau vinakatiko non rau sasangan na mata irua ya enanglay madalayani ni sadaba na mardawango kina mardawa katumai mena kadiba kiraramba kina na presidente bou mai merke kina itukutukunin raki na raki anda sota kai tuko mai na sangani bisa wena kai tau tiko na uda na bongi tau bisar na sona ngauna ya na rungo tu na lomalangi tau banga una na uda enda be bonu eso enda deba ke bitilebu me tigo mai suba na bua bata ke na sori ava nikina sano tailebu ki raki ke na sano ra mai na sano na itasiri ke na sano na mosi bakati ko kina na tau banga una na uda na tau bisara na sona ngauna ni sala ki akabi sombu na banua melutu na karombo endai na sanga ni be sauna itu bakinin rakingo na tarata lengani na be banua mai na buoliku na deba ke mbua na tokalau ke maduata ke na sano da kaunrobe wili kina na kena be yanu mai dikombia mai nangele lebu mai adata laudala ke ngamea ade niki tabeuni na bakati kina na kena itu vakina sano lo mai viti kena sano lau
tau wanga una na uda, mbula toka na rangi toka lau ke na toka lau ualiku, e ndai kana sanga ni besa una i tuwa kinin raki, ni ndadambeta tiko ni na i matai ni mua ni marawa, ni katini kandua ni bula, ni embakingo rua na undolo rua sanga bulu kaba. Payaksi a malelei ko nga tsipora at koa, ni mbula benanga nakakanda may rotu, masay ko ang na itukutuko nin raki, na itukutuko na biya sa iburubura na itukutuko nin gito, ke na itukutuko na nonda banua. Na nonda bata-bata, kay City Veni Raturla. Isa balang amay Nano pusere kale Yang bagrongoli Nando momuni Wakanana lutu Nanu marawali Kami datu Kau tiang Kau le sube que muni, me amorro moda nando muni, nando bumara we muni tu, oya me que muni. Kata dragola, mana tale koya, bembau ya betale, que nasala tu. You do that, Nanu Nikemuni, Kau ngalilitunga, Kau tiao lesu ekemuni, Memoro moda nando momuni, Nanu bumara wemuni, Uyau nikemuni. Dio le sube que muni, me morro goda nando momuni, nando bumara we muni tu, oya me que muni. Me voliam back in door nungu life insurance policy? Laka kira ni tutana katil kabitu ni akostita na 2022 o sangir takasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila maga ngaya salah aku mana cek. Sangat tali ni biara, sangat sarangan ni biara paling lain. In time sarangan mai. So dan kali warga tali tunda warga. Kau tunggu. Kau saya lo bengo kamu binasa. Iyo, o yasar ngana buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga, bula binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e mbaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu vandua, tolu walu lima e na kena ituku matai lalai, o ya na wasa eva walu vandua, tolu walu lima. Dendram beka na ngola ni kivalilo tena buku ni oso pakadadaka. Sendra kita beka na tos nimbula, kuoni lenga sinu ingawa. Nana maki mai kina programu warotaki, mai vera na New Methodist Christian Fellowship USA, nongu chisu, nongu benua. Rongo na vima manione na kabini buku lulu bei Kemendo e California, vima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei Kemendo e viti, and a radio bulando vata San Francisco, me kauti kanda vata mai. Na nonda bata-bata, kay City Veni Raturla.
Roda bara izembe kera tona zau no e mano. Durituki na uwera yaki. Veinu ni walenga na baravi sinom borete na kena isaluaki. Kori na vanua undon robo sombuea ni wai manu langi. Imbula benaka didiriawa. Arna kai? Andra. Salania tan di kawa. Happy Diwali. Nakabagalebu maramanaita. Kalau ngata tiko. Nakabagalebu na bengaravi. Kalau ngata na nomunisingan ni kuwa. Nandrato wanu ini binakatalenga may nailawalawan ay Taisamu sande bu namango. Happy Diwali rongo binakano na bingwarabi na Nambo Pine Station may nanronga kalau ngata kay nawekanda tori katinay binakabagalebu na yadumay ni kindabaki sabo ka selo tiko yan niya na sigalebu inday nanon da bata na radio bulan 2 bata nimbula binaka torika kata binaka tungo ayan di mata ni singa na yatukuka ya kabitiko ni singa lutulebu inday binakabagalebu may biti sa singa warombuka singa taliti ngani olonday ni bakadangi ni Diwali lebu na sole baki engarabitiko kina binakabagalebu sar na kanda na sematiko may na singa lebu inday sabaga binakabagalebu wike muni binakabagalebu na binomi binakabagalebu na toko ni enanonda bata and a radio bulan 2 bata San Francisco. Dendram beka na ngola ni kibal ni lote na puko ni oso pakadadaka. Sendra kita beka na tos nimbula. Kuo ni lenga sinui gawa. Nana mai kina programu warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rongo na bima manione na kabini buku lulu be Kemando e California.
Bema mani dua na single level ni lotu level we kemundo ibiti and a radio bulando vata San Francisco. Me kauti kanta vata mai. Senga ningai mai tiki bunga vi rauna turang ambale ruongo na bewe kanike na bele ledinin ra wa turang ye me bakata ki James Doughty rau sama ni maingele rua talengaki Nama kamai na toso ni ngau na ki City Veni Raturala. Vema mana ono Amerika na veisinga tu city, vema manindua na veisinga buke lulu we kemundo eviti and a radio bulado vata San Francisco me kauti kenda vata mai. Na nonda vata kei City Veni Raturala. Kila ndana ka ore de chungo na ba wele go sa ba wele ta kendo setani nada mungo ai do sa ngaluchi ada mungo telepon mai be telepon di ngan telepon gondon di basingani setan sa soli weekend asengana kango sa asengana mbula yali ngana teleponi wo saya li nambula ya kep kaya li chisu sindonaka Mekuak unya yali ni tu telepon. Benar apa? Telepon nak kaya juga lem telepon. Lagu juga na phone, lagu juga na Facebook, lagu juga lemu nak ka. Ngai bango juga na linga mu zawiri juga bango, zawiri. Lebu ni zawiri na linga mu bango, na nu mau ikut talanga na zawiri juga. Jesus,
Ko namanda chisu sa bungan bulayau e pinagabagale buna akapa family gospel nanuman ni busolo tikong na songo na sona no dai tiko bangalala ai tiko bagani taka na no dai tiko mindela niabu da bagaya do songo tali tungango sona soli na sole baki nan da bata da sota tiko kinango en singenda inda imbeleten diwali tiko moibiti o kima bisara ni men diwali talengango Santa Rosa baleta sa kabiti ko ni singan lutulebu ni sabi mama to kong na tini karua mamisa nanuman ni nangaw na may biti sari rengaw na tiko ni baga singan lebu bay reso sabi nakabaga lebu ako sinimba di ronga do tiko endo na besurit kaya sama ni pinakatalinga ratu yeme tayong garani balu soko may na nonda itiko na itiko baga turanga korobisilo serua dola bina bunisue dola oka bunisue totoka na ituko ninraki mai korobisilo serua kaya tiko mai na kandango tau tiko kina na uda ya ngor na ituko ninraki na sona ngau na tau sona ngau na singa tabuka bina kabuka lebu bulasia jo wangambitu bina kabuka lebu yenga rongo re bilongana no bata ena radio bulan dua bata San Francisco kau tikenda bata mai
JJ's Food Shack. E tiku kedi kina na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi na dalo se tabioka. Na kakana boka malangi me pakana steak pakai loka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talangana non to specials and the lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na pani mandrai pai kay na bungatale. Go na JJ's Food Shack. Viu Wali mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Giritirto sana kinavitu sa mabitu tolo dio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me voliam back in dono life insurance policy? Nakakil nito tayo katil kabitu ni okostita na 2022 o sangir ta kasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila mada ngaya salah ko mana check. Sengat tali ni biara, sengat sarangan ni biara paling lain. In time sarangan mai. So ang kaliwara ka tala tunda wala. Kuwertongko. Kau saya lo bengo kami binasa. Iyo, o ya sargana buna, rau sarra, sa tiko na pepa se senga. Bula binaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kabana ua keada na lenga nisa yang baki roa tina policy. Text mai kina wasa walu ba dua tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. Oya na wasa walu ba dua tolu walu lima. Doyan Robina kana maraman na ita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra na ita. Kita sili katalau mande na Orange Lounge. Maleka. Gurasan badi kata-kata pinakasar tunga toboy simpang bakau. Gai wai dala tu kinambata. Koe serengan kori, sono ngona santa pinakat serengan na kenta kakana. Dina to zoko. Keba kitu sana berata ini bagai singelebu. Kitu sana gali bagai kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge. Kata lau bagai singelebu se bagai kabi. E barau te itu bagai manggosang gai to toka na buno ni kana. Mai na menta to identity. Kena bagai singelebu se bagai kabi me bakana bagai sekera. Na sui. Ika te muteke roro bagai lolo kena vida tale. Gira ramo kila na menu ni singoya. Na Orange Lounge. Tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. Yang dua tala na tamari di Bingarabi ni Divine Group of Companies. Dola mena wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo. Na Orange Lounge. Tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. Na nonda wata-wata kay City Beni Raturala.